Player. Walaupun kita beda rangka, tetapi tetap saudara. RE King player terus. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan gua Sempol MV ya kan. Ya masih di channel vlog Anfaida. Hai. Oke, kita net trade nih bareng kawan gue si Rizky Bras pakai RX nya. Barangkali kita nemu sesuatu di jalan. Yo, momen kita gas pantura. Barang ranking. Sang Raja. Ini kenapa coy? Buset, waduh, aku ditinggalin cok. Anjay. Hujan kayaknya cuy, anjir. Mohon maaf ya kalau ada suara angin. Gue buka visornya. Ini kawan satu PT gue dulu coy. Terabas aja lah. Beat Niki coy. Waduh, ini kayaknya hujan, habis hujan. Anjir, kena portnya nying. Oh my god. Itu helmnya cuy. Gue lagi pengen itu titik course. Anjir, bener-bener enak banget sumpah. Kayaknya nyaman banget ini helm. Beli besok kalau lemburannya dapet 1 juta gitu. Ngarep lu anjing.
Gua sama Desi ya sama-sama suka otomotif sih cuy. Terutama kita suka touring, suka mudik. Asuk, bajingan. Duh, celeng. Aku dikei bolong anjir. Tapi jangan lupa sampah itu apa? Bisa didaur ulang, bisa hasilkan uang dan juga bisa hamilin kamu. Berawal dari gunung berbintang, saat itu ku ajak kamu kencan, ku tembak kamu, kau anggap aku teman. Tumben Pantura sepi cuy. Biasanya rame. Oh ya belum nggak ada libur panjang sih. Paling besok. Oh ya besok ada libur panjang. Gua mau pulang enggak ya cuy? Anjing. Rawan ngebut. Player. Walaupun kita beda rangka, tetapi tetap saudara. RE King player terus. Player. Apa? Yang kau mau, aku cuma jadi ojekmu, tempat pelarian. Hatiku bukan kos-kosan, nona please dengarkan. Sungguh aku sudah bosan. Palsu, dasar cintamu palsu. Anjir. Kenal motor cok, bajindul. Oh. Oh ya jangan lupa di follow Instagramnya dia ya, Rizky Bras 135. Yang satu apa ya, gue lupa namanya. Awal
Hujan anjir. Oke, sekian dulu vlog kali ini guys, karena hujan.